Hola, hola mis niños, muy buenos días y buenos días a las mamitas y a los papitos que nos están acompañando el día de hoy. Hoy continuamos con nuestros aprendizajes en Aprendo en Casa y hoy chicos vamos a continuar conociendo la letra nueva. Pero antes vamos a recordar, ¿sí? Vamos a repasar un poco las letras y los sonidos que ya hemos conocido. Esta letra que les estoy mostrando yo acá, ¿cuál es? ¿Cómo se llama? Es la letra M. Es la letra M. Y ella está de color rojo. ¿Por qué estará de color rojo? Porque es la letra mayúscula. Muy bien. Y esta otra M que les estoy presentando es la M minúscula, por eso está de color azul. La letra M, al yo unirla con mi amiga las vocales, formamos unos sonidos, ¿verdad? Vamos a recordar los sonidos que formamos con la letra M. La M con la A forma el sonido ma. La M con la E forma el sonido me. La M con la I forma el sonido mi. La M con la O forma el sonido mo. Y la M con la U forma el sonido mu. Ahora sí, chicos, vamos a repasar y van a repetir después de mí. Ma, me, mi, mo y mu. Esos son los sonidos de la letra M. Ahora les presento la otra letra que ya hemos conocido. ¿Es la letra? Muy bien, es la letra P. La letra P mayúscula y la P minúscula. Y la letra P, al yo unirla con mi amiga las vocales, también forma unos sonidos. Vamos a recordar. La P con la A forma el sonido pa. La P con la E, pe. La P con la I, pi. La P con la O, po. Y la P con la U, pu. Ahora, repitan después de mí. Pa, pe, pi, po y pu. Muy bien, mis niños. Lo han hecho excelente. Hemos repasado los sonidos que ya hemos aprendido. Y hoy vamos a continuar conociendo los sonidos con una nueva letra. ¿Cuál es esa letra que ya conocemos? Que la conocimos la semana pasada. ¿Cómo se llama? ¿Quién se acuerda? Se las voy a presentar, ¿sí? Ella es la letra S. Ella se llama la letra S, la consonante S. Y ella tiene un sonido particular, chicos. Esta letra suena como una serpiente. ¿Y cómo hace la serpiente? Hace... Para producir este sonido, yo debo de pegar mis dientes y formar como una sonrisa en la boca. Vamos a pronunciar a mi amiga la letra S. Vamos a hacer como una serpiente, chicos. Así suena la letra S. Y tengo la letra S mayúscula y la letra S minúscula. ¿Y qué vamos a hacer hoy? Vamos a unirla con mi amiga las vocales. ¿Para qué? Para formar los sonidos. Vamos, chicos. Ahora le voy a presentar en mi pizarra mágica los sonidos de la letra S. Al yo unir la S con la vocal A, estoy formando el sonido sa. Al yo unir la S con la E, estoy formando el sonido se. Al yo unir la S con la I,
Estoy formando el sonido sí. Al yo unir la S con la O, estoy formando el sonido so. Y al yo unir la S con la U, formo el sonido su. Y hemos formado los sonidos de la letra S. Sa, se, si, so y su. Muy bien, mis niños, ¿vieron ya cómo formamos los sonidos de nuestra amiga, la letra S? Formamos los sonidos sa, se, si, so y su. Ahora vamos a ver con cada sonido algunas imágenes que inician con su sonido. Vamos a comenzar con el sonido sa. Sa de sandía, sa de sapo, sa de sal. Todas estas imágenes que tenemos allí comienzan con el sonido sa. Ahora continuemos con el sonido se. Se de semilla, se de serpiente y de serrucho. Todas estas imágenes comienzan con el sonido se. Ahora continuemos con el otro sonido, que es el sonido si. Si de silla, si de silbato. Ahora continuemos con el sonido so. So de sombrero, de soldado y de sofá. Todas ellas inician con el sonido so. Y el último sonido es el sonido su. Su de submarino, de suma y de suéter. Y hemos conocido algunas imágenes que inician con los sonidos de nuestra amiga, la letra S. ¿Y cuáles son esos sonidos de la letra S? Sonidos sa, se, si, so y su. Eso es lo que hemos aprendido el día de hoy, mis niños. Ahora les toca a ustedes practicar con su ficha de trabajo. Los quiero mucho, se portan bien y nos vemos mañana. Chao, chao.